Шәышԥеибадыри быԥшәмеи бареи? Аибашьра ашьҭахь 1993 шықәса рзы аусура сҭыҵит. Срыдыркылеит аштаб арратә, амрагыларахьтәи арратә гәыԥ аҟны. Сыԥшәма уа аус иуан. Убра нас Важьа Ашәба ҳәа даан рыцҳа игәы хыҭ-хыҭуа абри ҳаԥсҭазаара еилаҳҵарц иҭахын. Ишиҭахызгьы иалҵит, ҳаԥсҭазаара еилаҳҵеит. Шаҟа шәеицынхозеи? Ҩышықәсеи, ҩымзи, 11 мши. Шаҟа шықәса ҵуеи уиижьҭеи? 1996 шықәса раахыс. Ҭаацәара баламлаӡеит, ааи, усума? Ҭаацәара, ааи, мап. Даур Ашәба мрагыларахьтәи арратә гәыԥ аштаб деиҳабын. Аштаб усҟан. Еиҳабыс даман усҟан, ааи. Иҭаацәа ирымада, уажәы шәеибабома дареи бареи? Иҭаацәа ҳашԥеибамбо? Санхәа даараӡа бзиа дызбоит, анак леиԥш дысызҩызоуп. Седру, макьана бан дбыкәыхшоуп ҳәа ажәак смаҳаӡац лҟынтәи. Сышсылшо ала срыгӡам, даргьы сыгӡам. Дара иаҳагьы иҭахо, сгәы дырхыҭхыҭуеит, иаҳагьы сдырҿыхоит, иаҳагьы сывагылоит, акы ха сымам, џьара гәаларак сымам, сывагылоуп есқьынгьы, бзиа ҳаибабоит. Даур иӡбахә ҳзеиҳәап ҳәа маҷк. Прикладная математика ҳәа образование симаз. Иԥхьон иара аҵара агәы. Аусура уааи, уалаҳаргоит рҳәон, аха иара ус иҳәон, рыцҳа, сҩызцәа кажьны сабацагәышьа ҳәа, дрылҵырц иҭахӡамызт абра. Дрылагылазарц иҭахын, нас аибашьра ианалагаз, ианцоз аахыс еивагылаз дара-дара реивагара цәгьан. Акалашәа бзиа еибабон иҩызцәеи иареи. Усҟан аибашьраан дызцыдаз иарбан гәыԥыз? Аԥсны агәыԥ, Аԥсны. Аԥсны агәыԥ. Аԥсны, Важьа рыцҳа еиҳабы командирс даман убра. Дышԥаҭахеи? Даур, Гал, нас ачарҳәара рызуан, убри ишьын. Ачарҳәара ҳәа акы задание ахьыргеит, ирышьҭит иахьцаз, нас гранатомиотла. Велес изҭатәаз еихсит, аҽны Важьа рыцҳа Ашәба, сыԥшәма, Гергиа ҷкәын Мыркәлатәи, убарҭ ҭахеит, Кьышьмариа Зураб дыхәны даанхеит, Маврик Амҷба, ааи, цәгьала деиқәхеит уигьы. Иахьа уажәраанӡа нас аус иуеит ашкол аҟны, бзиа ҳаибабоит, пату еиқәаҳҵоит, ҭаацәаныла урҭ, сара сыԥшәма даныԥсы ашьҭахь ҳаҩнқәа еивагылан, иааигәаны инхон, баҳзышьҭуам рҳәан, дара срыдгылан, срыман шықәсык. Циала уи лхәыҷқәа раԥхьа рхы ықәлыргылаанӡа схы ықәлыргылон, рыцҳашьара луны иԥҳәыс. Даара культурақәа срыгуп хәыҷык, нас аибабарагьы хәыҷык, иахьатәи аамҭа хәыҷык иуадаҩуп, нас проблемақәа рацәоуп ҭаацәара, уа ҭаацәа, нас аусура зегьы срыхьӡаӡом, аха иахьа уажәраанӡа есқьынгьы сгәы иҭоуп, схы иҭоуп. Сара урҭ сыԥсҭынӡа исхашҭӡом исзаарҵаз абзиара. Леон иорден ианашьоуп сыԥшәма, Важьа рыцҳа, Аԥсны афырхаҵа. Башьа заҵә уи аибашьраан дҭахеит, усума? Сашьа аибашьраан дҭахеит, Беслан ихьӡын. Беслан Гәылба. Беслан, да. Дышԥаҭахеи уи? Бесик рыцҳа хынтә ахәра иоухьан. 22 шықәса ракәын ихыҵуаз. Хынтә ахәра иоухьан, аха ахаан убри ахәра дыршәаноума, усума, аи, ԥхьаҟа есқьынгьы дцон. Аҽынгьы иԥҳа аибашьраан Тҟәарчал аблокадаан, убра нас ашықәс ҿыц ауха ԥҳа диоуит, усҟан иара дыхәны даан. Шықәс ҿыц иара сааҭқәак роуп ирыбжьон нас. Даниз Ванда лыхьӡиҵеит, иара иԥҳа Ванда ҳәа ауп дшидыруа. Нас даныԥсы ашьҭахь рыцҳа, фымз ракәын лара илхыҵуаз, ихьӡ лара илхаҳҵеит, Беслан лыхьӡуп аӡӷаб. Очамчыра администрациа аан аус луеит. Рҵара далгеит, егьит, ҳа ҳҟны доуп. Деиԥшума лаб? Лаб цәгьала деиԥшуп. Лныҟәашьа, лцәажәашьа, абри лыхәмаршьа, лафҳәашьа. Бани баби рҿы далҵ. Сан, саб ҳа ҳҟны доуп, ааи. Аибашьраан иара даныршьуаз рыцҳа, абри ахша ахәыҷқәа зыргәаҟуаз абри аара ҳәа рыхьӡала гранатак ԥызжәап ҳәа лыхьӡ анҵаны иман убри аграната, атанк дшавагьежьуаз Тамшь атрасса амҩа аныргоз атанк дшавагьежьуаз апулемиотчик дибан, апулемиотчик иара дишьит, иахьа уажәраанӡагьы абри аграната иҳамоуп. Лахьтынҵны ифымжәаӡакәа. 1993 шықәса ииуль 10 рзы Тамшьтәи атрасса аныркуаз усҟан дҭахеит сашьа. Иара дыршьаанӡа ашәҟәы изҩуаз, сара наҟтәи аганахь саан, ашәҟәы изҩуаз инапаҟны иаан, рыцҳа, ацеллофан иҭаҵаны иҷабны. Иҵәахны иман, ус ама? Икәа иҭыргеит. Сашьа ақалашәи иареи сареи ҳҽеилаҳамызт. Ҳаҩны даҟны саҳәшьа еиҵбы фышықәса ҳабжьоуп, ари сашьеи сареи шықәсык ауп иҳабжьоу нас, иҳабжьаз. Ҳаибааӡаны ҳаан ду, ақалашәи ҳабзиабара ҽакын. Уи егьи даҳцәымӷуп ҳәа акәым, аха нас ҳаныхәыҷқәаз ҳаибааӡахьан, ҳаицыхәмаруан, иара есқьынгьы ҷкәынҵас ивагылазар иҭахын. Ԥсыӡкра дцозма, са сигон, акарет дыдалазма, са сылеиҵон, есқьынгьы абас даан, рыцҳа, ақалашәа. Убри дзацәажәаны иара бзиа дзымбоз ауаҩык доуп ҳәа сааӡамызт. Иахьа уажәраанӡагьы иӡбахә сарҳәоит иара. Быԥшәма мшынҵа ныҟәигон агәыԥ Аԥсны иҟарҵоз ршьаҿақәа зегьы зниҵоз. Уи нас ихҩылаан саргьы иҵәахны исыман. Исымоуп. Аҭоурых зегьы-зегьы абас акакала иҩны иаарҵоз, аибашьраан имҩаԥыргоз, нас уи зегьы иаартны изынҵаӡомызт имшынҵа, аха нас имҩаԥыргоз убри зегь хәыҷы-хәыҷла. Уа ианылбар ибзиа иҭеиҳәахьаз ыҟазма? Иара иаҳараӡак абри абра аус анаҳуазгьы, абарҭ аибашьра алацәажәара хәыҷык ицәуадаҩын. Аҷкәынцәа рыӡбахә аҳәара ицәуадаҩын ахаангьы. Сара сгәы шыннархоз идыруан, уи акәхарын саргьы сашьа нас. Убри азыҳәан хәыҷык-хәыҷык иҽникылон, мамзар иҭеиҳәон, ааи, иҭеиҳәон хәыҷы-хәыҷла иаарҵақәоз зегьы аҭоурых. Еиҳарак игәы иалази? Иаҳараӡак иҭахаз аҷкәынцәа игәы иалан, уаҳа игәы иалагәышьозар рыӡбахә иҳәон. Сара ҳанеибага ашьҭахь Гена ҳәа, рыцҳа, Лагәлаак аус ициуан. Убри Гена Лагәлаа ахаан дысхашҭуам, рыцҳа. Хҩык ахшара драман Гена. Иара дыршьуеит март 5 рзы. Ус иҳәон, нас еицымаз иԥшәма ԥҳәыси ихәыҷқәеи нас Урыстәылаҟа иаан. Нас аҩны наҟ Ӷәада ҳцан ҳанаауаз, амҩан ус иҳәон, Нона, иҳәеит, заҟа сгәы какуп, Дро, схәыҷқәа сымбеижьҭеи хышықәса ҵуеит ҳәа сеиҳәеит. Нас усҟан аибашьра ашьҭахьгьы иабааз уи аара алшара, нас аԥара рҳан, уцартә еиԥш, уаартә еиԥш. Усҟан нас зегьы-зегьы Аԥсны азыҳәан акәын, зарплата зауада, зегьы ишәыжәдыруеит ишааз. Иара абарҭ знык избандаз, нас сгәы сырҭынчуан, Нона, иҳәан, рыцҳа. Изымбаӡакәа дахьҭахаз иахьа уажәраанӡа сара сгәы иалоуп, есымша дысгәалашәоит Гена, рыцҳа. Убас. Уи аҷкәынцәа ирацәаны, Денуар Асланӡиа. Уи абри итҟәаны иркызгьы нас уа инкыланы ианрымаз аамыз, ари сыԥшәма днеин аҿахәы анырҿихуаз сцәымӷын, ну, данразҵаалт, сцәымӷын хәыҷык, ари умыргәаҟын, ауаҩы иԥсы усгьы дуаҩыԥсуп сҳәан. Ақырҭқәа роума бызҿу? Ааи. Ааи. Убри аибашьра ашьҭахь уи? Аибашьра ашьҭахь, ааи. Нас иара даныршьа ашьҭахь, рыцҳа, Дима Гогохиагьы убри амашьына дҭатәан. Наҟ Жәыргьыҭ дцаны, изусҭцәаз еилкааны, ргәыԥ иалахәыз далган дааигоит Дима. Сара аштаб аан уа ус сымоуз, днеит, дааган дысирбеит, Нона, иҳәеит. Ааи, иҳәеит, абри ргәыԥ далахәын, крыбылшозар ҳәа сеиҳәеит. Дысԥырган дкаҳиасит, исылшагәышьоз сара. Ауаҩԥсы дгылоуп, уигьы аӡәы диануп, аӡәы диԥоуп, иусҳәаӡом, егьыргәаӷуамазаргьы ауаҩы дыԥсындаз ҳәа аҳәара сцәыцәгьоуп сара. Абас ргәаӷ сымоуп зегь рыла, аха аибашьра ианалагоз ҳаҩны ара атрасса усгьы изааигәоуп, ижәдыруан. Ара ҳа ҳҳабла Коблиаа рҳабла акәын. 98 шықәса рзы инеилалаз хәыҷык ҳахьӡқәа асписок ианҵаны ирыман, абра алидерцәа ҳәа иаан. Асписок ианҵаны ирыман, нас 92 шықәса рзы нас ианалалоз, ишиашаз ҳа ҳахь атанкала иааит ҳәа иадгылеит. Ҩыџьа рхаҿы ҿаҳәаны иаан, иумдырыртә еиԥш. Сҭаацәа ашҭа аҟны еизганы, саб ишьа абра дынхоит, хыхь аҩбатәи аихагыла аан дхагалан, иҿахәы иҿырхон. абџьар умоуп, ԥара умоуп, уеибашьырц акәын, егьин ҳәа. Саб рыцҳа, ани дцәажәон, автомат имаз икыз имихит. Саб ишьыԥҳәыс ҵаа дахьгылаз, саб аҩнахь Иона ҳәа иарҳәоит, ус Борисов ихьӡ. Иона, ҳумшьын, арахь уҳахәаԥш ҳәа иалҳәеит. Усҟан са сашьа иԥшәма хәыҷ лцәа лтәымкәа даан. Урҭ зегьы-зегьы нас иҭакны иркын. Иааз аҭагылазаашьа аниба, икыз автомат ирхынҳәны ииҭеит, иҳәеит, автомат зцәыҵыз дхаҵоуп, сеибашьуп ҳәа дмааилааит ҳәа. Абас иеиҳәеит саб. Ақырҭуа абас иеиҳәеит. Ааи. Нас ианцоз, нас ахьымаҭәагьы, нас ирымақәаз, иҳамақәаз, ҳамаҭәақәа, ҳчымаданқәа зегьы еизганы ирыманы ицеит. Уи иргаз хьаас сымаӡам, дара еиқәхандаз, убриоуп зегь реиҳа сашьа, са дысзымҵәуаӡеит. Сашьа дабархәқәеи уаанӡа хынтә еибыҭоу дахьырхәыз? Сашьа ихааны дхон, ишьапаҟны дхон, игәгьы аснаипер иашьит, ишәын дахьчеит, мамзар игәгьы иаахан иаан. Ишеиҭарҳәоз ҭоурыхк ауп, уа исгәалашәацыԥхьаӡа сгәы исызҭанарҵәом. Убри игәааны, нас аснаипер ирацәаны ихысуан убысҟан, ианиаахар, иаргьы далаԥсеит, нас уи аудар ӷәӷәаны иамоуп иара. Даналаԥс дахькажьыз аӡәы ибжьы даанарԥшуеит. Даанарԥшуеит, ус иҳәоит, Бесик, Бесик, сноумыжьааит, уҟоума ҳәа. Ани ибжьы дарҿыхеит. Данарҿыха, ирыҳәҳәарах зегьы-зегьы хәны абрахь инапы еизганы, изнапык ала икын гәаҟ. Уи аҷкәын ижәлагьы сыздырӡом сара иахьа уажәраанӡа. Деиқәхама уи? Иԥсы ҭан, мап, уи ус снумыжьааит, иҳәан, ушԥансыжьуа, иҳәеит. Ҳалымсуеи наҟ, иҳәан, инапы абас икны, нас дырҳәазо ухы уҩахартәгьы иаҟаӡамызт, иара убри заман, момент иақәшәан иаан. Дырҳәазо, нас аполе иқәганы, ажрак аан убра атруба аӡы иҵсны ицон. Убра иҵганы дылган дигеит, далызгеит, уара убома, ҳалҵит, ҳаиқәхеит ҳәа данааҳә дыԥсхьан рыцҳа. Абри инапы саб изеиҭеиҳәан, нас саб исеиҳәан сара. Мчыла абас инапқәа снапы иамысхит, папа, убри аара иҳәеит, снапы иӷәӷәаны дамҵасны икит, сеиқәхандаз ҳәа. Иарбан мзаз уи? Уи иарбан мзаз сыздырам, аха аибашьра абри аоперациа руак Мықәуп иахьынӡаздыруа. Дыхәны данааз, усҟан Тҟәарчал нас ҩнык иҭацәыз аан, убра хаҵак иҳәеит, ара шәынха, усгьы ара сҟалаӡом, иҳәан, уа иахьааз ауаџьаҟ иҳәеит, дыҽҳәатәан илаӷырӡ аауан, иҳәеит, иухьуа, уара, Бесик, аӡә дыршьыз џьысшьеит, иҳәеит, пап. Абри Тҟәарчал иааргоз афатә авертолиот аџьықәреи аанагон Гәдоуҭа. Ҭакәажәык дгылан, папа, иҳәеит, лнапала рыцқәа кәашаны аҩны ааилгеит, иҳәеит. Тҟәарчал. Ааи, абри иабалыхәо, папа, уаха ҳанцәо. Гәыкала шәиан са сашьа. Сара сашьа март 8 рзы аҭаацәара далоуит. Сан, сара издыруан нас мчыбжьык аара шагыз. Сан ус леиҳәеит, мама, иахьа подарок бзаасҭоит ҳәа дцеит. Март 8 рзы. 80 шықәса рзыҳәан. Аҩны дцеит, сара нас абри аӡәы имаҳандаз, нас исылшоз ала аҩны ани ҟасҵеит, ари ҟасҵеит, нас сықәуп. Зегьы ааԥсеит, сҟәаҟәагь сыхьит, агәылацәа ааизаны, абра Аҷкадуаа рыцҳа урҭ рҭаацәа, фҩык аҭаацәа аибашьраан иҭахеит, уи урҭ даараӡа, даараӡа агәырҩа ду рхыргеит Аҷкадуаа. Аишьцәа еишьҭагылан иаауан хҩык, реиҵбы нас сашьа дицнаҽны. Иааиуан Дидиона, ишәыдаҳныҳәалоит, ишәыдаҳныҳәалоит, иҟои, иҟои, иҟои ҳәа, нас егьи саҳәшьцәақәа городаҟынтә иааз ааит, егьит, иҟои. Бесик абас, абас ҭаацәара далоит, уи азоума ба быҽшьра бзаҿу ҳәа иахьысҭацәа. Лара дзыжәлада? Лара Гырԥҳауп, Гырԥҳауп. Рыцҳа уигьы нас 18 шықәса ракәын илхыҵуаз, аҭаацәара далоит. 8 рзы, 15 сентиабр рзы ачара ҳаураны иақәҵаны иҳаман ҳара. 14 рзы аибашьра иалагеит. Сара аҭаацәара саналалоз, сыԥшәма рыцҳа, Ус иҳәеит, аҭаца ҵкыгьы иҳәо ус рымҳәози, сшәысҵаӡом, сашьа инаҩсан исҭахӡам ҳәа анысҳәа, ус анакәха, саргьы исҭахӡам, иҳәеит. Нас стәаны схәыцит. Са сҭаацәа рзыҳәан дыҷкәын заҵәын, аха урҭгьы дара рцәа рзыҳәан дыҷкәын заҵәын, нас ааи, сшәысҵеит. Бҭаца уи ашьҭахь аҭаацәара Аҭаацәара далоуит. Дышԥамеибабо, ҳлеигәырӷьоит зегьы, сҭаацәа зегьы леигәырӷьоит. Избан акәзар, дхәыҷын, рыцҳа, бзиарак лымбаӡакәа. Нас абри ара ԥсҭазаарак дкыднаҟьеит. Лхатә кәакь лылгазар, ҳара ҳлеигәырӷьоит уаҳа закәи. Аха бара аҭаацәара абавалаӡо? Уи улахь ианызар акәхап, улахь ианызҭгьы иԥсызгьы деиқәымхоз, Инна. Улахь ианӡам. Абри иану сабишьа-иԥа иоуп. Дабиԥа заҵәын иара, рыцҳа. Данбаҭахеи? Абраҵәҟьа ҳара дынхоит. Сара сашьа дыршьит амза 10 рзы, ииуль азыҳәан, 27 рзыҳәан иара дыршьуеит, рыцҳа. Абри сашьа даныршьуаз аҽны ус, аибашьра ианцоз, нас, уахь, ус иеиҳәеит, Бесик, уаргьы узаҵәуп, саргьы сзаҵәуп, уааи, ман, аӡә даҳаангылап, аӡә ҳҭахаргьы аӡә ҳанхоит ҳәа. Бесик, рыцҳа, нас аҽны ианцоз, абри симбандаз ҳәа амашьына иҽақәыжьны дцеит. Нас уа даннеи, нас, дшааз издырӡомызт. Уааит усгьы ҳәа, нас даниба, уааит усгьы ҳәа иеиҳәеит, рыцҳа, нас даныршьуаз, амҩа абас, Кәтолынтә ицоз амҩа дангыланы, ишәара дангыланы, атанк аихсра далагеит, илшоз, рыцҳа, аха нас. Иҽиқәыжьны, Заза, уара ухы ушьуеит, аха ҳарагьы, нас иара Кама, нас ицаз аҷкәынцәа, ухы ушьуеит, аха ҳара уи ҳазызхәыцуада, нас уаагыл рҳәан, иҽиқәыжьны абас днаргылоит уи нахыс, нас 27 рзыҳәан иара дыршьуеит, рыцҳа. Быԥшәма сара ибзианы дысдыруан, даара дыҷкәына ҟәышын, дыҷкәына ԥшӡа, аибашьраҿы ус рҳәо саҳахьан иҩызцәа, ахыҳә ихагылоузеи ҳәа. Уаҟа илеишәа цәгьазма аибашьраҿы? Аибашьраҿы илеишәа цәгьаны ҳәа, нас, авидеоқәа ҳамоуп, уара дахьрылагыланы, дагьхьлафуа, дагьрыцкәашо, уа акадрқәа бзианы, ааи, дахьрыцкәашо, ус цәгьала бзиа дырбон. Атәыла ирбганы ҳәа нас акәым ҳәа акәым, аха просто иара бзиа дырбон. Аҵара банбалгеи? Нас ауаҩы ихы аԥсҭазаара назимкуа, нас ҽакала акы изикуазар акәхап, нас сгәы сырҿыхап ҽакала сҳәан, аҩызцара сҭалеит Москва. Ар рганахьала акәхап. Мап, ар рганахь, мап, ус просто аҩызцара сҭалеит. 14 шықәса рзы салган сааит. Сыԥшәма даныршьыз ашьҭахь ԥыҭраамҭак ара аус зуан, нас аусура саҟәыҵп ҳәа ус иақәскит. Ус ианақәск, амаӡатә ҟәша аиҳабы, атәылахьчара аминистр аҟны, ааи, ус лҳәеит, ҽаӡә даҳҭахӡам, сбыҳәоит, лҳәеит, арахь баа, лҳәеит, баҳдыруеит, бызус даҳдыруеит, бҭаацәа ҳдыруеит, бҭоурых ҳдыруеит, лҳәеит. Аԥсны азыҳәан, амаӡа азыҳәангьы ишыбҵәаху ҳдыруеит, баҳзаа ҳәа солҳәеит. Сыуаҩ дузшәа, скаамиҭазшәа сыԥхашьаны, мап сзымкӡеит. Сцеит убра ус еицаҳәон Холич Света ҳәа. Еиҳабыс дҳаман Иулисовна. Лзамс дҳаман Рита Хуровна, Хур-иԥҳа Ермолова. И сара хҩык убра ус ҳауан, ҳаҟәша акаамеҭ бзиа избон сара, аколлектив бзиа избон. Нона Турава, Тура ҳәа дҳаман уа, лафҳәаҩын акаамеҭ, лфотографиақәагьы абри исымоуп. Иахьа уажәраанӡа сгәы рзоуп. Бзиа ҳаибабоит, абри ҳгәы нааҿыхьлак, абри мана ҳгәы, нас, мна жәабжьк ҳаҳаит, ҳгәы ҳзырхиогьы ҳәа, џьара акы лхәыцуан иара убра иаразнак, ма жәеинраалак лхәыцуан, ма аихагыла еиҳа, хәыҷык еиҳа иҳаракыз даан, арахәыц ала акартинкақәа дҿаҳәалан сбалкон аҟны избартә еиԥшны, Рауль Бигәаа ҳәа даан, рыцҳа, Максим Бигәаа иҷкәын. Иара дыԥсхьеит машәыршәа. Шәааи, шәааи, Рауль даӷьуеит, рҳәон. Ҳнеины ҳаизыӡырҩын, ҳа, шәыԥхамшьаӡо, абри ада акгьы иҳәаӡомызт, рыцҳа, абри Рауль даӷьуеит ахьӡын. Ҳа ҳзыҳәан убри аара, нас, дуаҩы ҟәымшәышәын, сагьӡааихеит иара, сӡаазхыз иара иоуп, саб диҳәо дсыман. Абас акалашәа даан, Денуар Асланӡа рыцҳа аус иуан, шәызықәгылоу адгьыл сакәыхшоуп ҳәа акәын рыцҳа, саҳәшьцәа хәыҷқәа ҳәа. Коллектив акалашәа иаан. Бара издыруеит, нас, асахьаҭыхрагьы бҽазыбкуан. Ааи, бзиа избон уи. Уи, нас, абри ауаҩы мыцхәы данхәыцуа, ихы акала ихигар иҭахуп. Сара схы акала убыс ихызгар сҭахын. Ибзырҵозеи асахьаҭыхра? Исзырҵоз, иахьа шәара еиҳабыс дшәымоуп иахьынӡаздыруа, Леонид Еника Шамил-иԥа. Уи асахьа анҭыхуп, убри аҟара гәык-ԥсыкала дахцәажәаны иузеиҭеиҳәоит, иузымдыруазаргьы ухы ԥҽны иҭеиҵозшәа убыс акалашәа иуирҵон. Уи нас уа, нас, убри азы аусқәак ҟалеит, нас аҵыхәанӡа саламгаӡеит уи асахьаҭыхра. Иҳәон, баҳазнеиуама ҳәангьы знык-ҩынтәгьы иҳәахьан. Абас иара иҭыхымҭақәа иџьабаа сыдуп кыр. Бара ибыцхрааи, Нона, абри зегьы чҳаны, иахьагьы убас бҟазшьа еиқәбырхартә? Сара издыруеит, Аҭҟәа дыкны данааргалак, аҳәсақәа ахысра згәаӷьуазгьы ыҟан. Сара есқьынгьы ус сҳәон, абри ихьӡала аӡә дрымшьындаз ҳәа. Убра хыхь акраазар, иара иԥырхагахар ҳәа сшәон. Убри акәын иаҳараӡак. Иԥсы лашазарц бҭахын, ус аума? Уи идагьы, нас, егьырҭгьы, зегьы. Зегьы. Убри акәын иаҳараӡак. Сҭаацәа рылаӷырӡ сымбандаз ҳәа, абарҭ ргәы камҳандаз ҳәа. Еиҳарак бзиа иббоз, бзиа иббо еиҳарак. Ауаҩы даныччо. Зегь реиҳа бзиа избон. Бара иԥшӡаны дыччоит, уи акәхап. Мап, уи акәӡам. Ауаҩы даныгәырҩо сцәымӷуп, данҵәуо сцәымӷуп. Сан хәыныс абри анышәынҭра анҳанхалалак, дҵәуон, дҵәуон есқьынгьы, убыс ажәақәак лҳәон лгәы ҵныччаауа. Снеин лшьамхы аанысгааит, иа, мама, ҽак шәҳәар, исзычҳаӡом ҳәа. Абри аара исцәымӷуп ауаҩы данҵәуо. Ачара ари Аҟәа ааҳаргеит. Санхәыԥҳацәа убри аҟара еиҿкааҩцәоуп, аҭацаҵәҟьагьы ирыԥшааит. Иузыԥшаауамызт усҟан иабаҟаз. 90 шықәса рзы. Лҩызцәа ирыԥшааит, аҭацаҵәҟьа лыԥшааит, иреиӷьыз, нас. Сеиларҳәеит, сеиларцеит. Иара ашәҭқәа сара иаасхәоит иҳәан, аринаг ахь иара дцан, арозақәа иароуп иаазхәоз. Быԥшәма агәилқәа бзиа ибон, бара бзиа иббо иарбану? Саргьы дара роуп бзиа избо. Иаҟамызт убри рзы мшык, аҳәса ирызку амшоума, иан абас ирацәаны иааихон. Аҩны иааигон, астол аҟны инықәиҵон, ари мама, ари бара, ари саҳәшьа еиҳаб, саҳәшьа еиҳаб. Ус ишон. Ишон, ҳацыԥхьаӡа иааган ари бара ҳәа иааганы исиҭон. Сабхәа аҭуан аҟны иқәҵаны иман, 25 шықәса зхыҵуаз аԥсуа уатка. Сыҷкәын аҭаацәара даналала, убысҟан ихсыртлоит иҳәон рыцҳа. Егьихиртлеит уи. Иаҳуржәыз закәи ҳәа иарҳәон нас адырҩаҽны рыцҳа. Сабхәа цәгьала дхаҵа бзиан. Дыԥсуа хаҵан, ԥсышәала нас дцәажәаӡомызт сара. Иҩнаҭа шәаартума уа ашьха ашьапаҿы дынхоит, издыруеит. Еи, абыржәгьы аҵкьа саан сара. Убри азы амоментқәак ҟалеит, санхәа нас ԥсрак иақәшәеит убрахь. Џьоукы уахь дцеит, ахәыҷқәа, санхәыԥҳацәа лыман, иареи сареи аҩны ҳанхеит. Аҽны иареи сареи иҳаӡбеит, ажьа иалхны сок аҳаркып ҳәа, қаламышь азыҳәан. Еи, нас, чуан ду 100 литрак зкуаз ааҳган, иҳаршын, егьи ҳшаҿыз. Сцәажәаӡом, ҿаҳәа дагәырҩш ҳаидхалт иареи сареи. Аҩны сыҩныҵны сшааиуаз сыԥшызар, ашьха ҩышьҭасны, ашәи хәыҷ шьҭыхны, сыла ишаба иаманы ацара иалагеит. Сыҳәҳәо сдәылҵит, 1-сааҭк дгылан, дыччон, быбжьы саҳаит ҳәа. Сабхәа рыцҳа акалашәа даан, убри ҭоурых хаан исхашҭуам. Иара ичмазара ӷәӷәа ихьын, иԥсҭазаара далҵит дышҿаз. Ари ахаан иажәақәа схашҭуам, рыцҳа, абри нас данҭаха, ауха нас машьынала даннаҳгагьы, дысзаабгама, нана ҳәа сеиҳәеит, сыԥсы ҭанаҵы исхашҭуам. Сгәы убри аарыԥжәон, абри абас дзаазгеи ҳәа, абри нахыс. Нона, бара, нас, уажәы атәылахьчара аминистрраҿы аус буеит, акыр шықәсагьы ҵуеит, аппаратқәа брылахәуп, ус ами, амаиор иаҵәа быман, аппарат аҿы бышԥанеиуеи, бгәы шԥаҟоу? Уахь Саннеи убра апамиатникқәа рҟны аҷкәынцәа, нас зыхьӡ ану, зегьы-зегьы сашьцәагьы убра иануп. Абас санаԥхьо, исҳәо, снеины гәаныла ус сҳәоит, сышәзааит иахьагьы ҳәа. Уаҳа иуҳәон. Рыхьӡ ахьану сгәы ганкахьалагьы иаздоуп, аха сгәы цәгьалаҵәҟьа исышәоит. Уакәымкәа, ҽаџьара ианызар сҭаххон рыхьӡ. Иаҳа нас рыԥсы ахьҭоу рыхьӡ ахьаҳәо сҭахын. Ишԥалҵо? Аха шәара аӡӷаб хәыҷык шәымоуп. Ааи, лыхьӡ зҳәо абриоуп, рыцҳа, сабишьа иԥа, нас, иара дҭахеит, ахшара имаӡамызт, 20 шықәса ракәын, 20 азы дырҭан данышьуаз. Аха сабишьа, сабишьа иԥҳәыс рхаҵа-мархаӡакәа, сабишьа еиҵбы ахшара рацәаны имоуп, хҩык аҷкәынцәа руаӡәк дааиган, абра димоуп, арантәи амоҭа дрымоуп, амоҭа изыҳәан рыԥсы цоит, цәгьала бзиа ибабоит. Сажәымҭа ус сахәаԥшуеит, есқьаангьы исҳәоит сара, санажәлак, ауаџьаҟ аԥхьа стәаны, ԥхаррак, диала хәыҷык уа, нас, мольберт, акисточкақәа, сажәымҭыҽха абри ҟасҵалозар акәхап ҳәа, убриоуп есқьаангьы исхәыцуа сара. Убас сажәымҭыҽха ҟалозар ҳәа сгәыӷуеит. Зегь реиҳа быззыԥшуи иахьа, мам? Сара сзызԥшу акы заҵәык исҭаху. Абарҭ џьабаа ззырбаз убри мыӡыр, уажәоуп зегьы-зегьы реиҳа исҭаху. Абарҭ рышьа убри аҟара рхы ақәҵаны, убри аҟара рхы имеигӡакәа иҟарҵаз, абас имариала иаҳцәымаӡандаз ҳәа абас. Убри ауп зегь реиҳа исҭаху. Нас уи амышьҭахь абарҭ ирыхшара ахәыҷқәа абарҭ рыбзиарак, еизҳарак ҟаландаз ҳәа, саб иҩнаҭа чарак ҟаландаз, гәырӷьарак ҟаландаз ҳәа. Сабишьа иҩнаҭа убас аԥсуа ҩнаҭара зехьынџьара. Избан акәзар, ҳмаҷҩуп, акалашәа ҳмаҷҩуп.